Caan, Falam ṭong ih caan hmannak. Gospel Cathianghlim siarnak, Luka a tumpi 1, a fate 67 ihsin 79 tiang. Johan ih pa Zakharia cu Thlarau Thianghlim in a khat ih hitin Pathian thu a sim, Bawipa Israel ih Pathian cu thangṭhat uhsi. A minung pawl bawm dingah le luatter dingah a ra zo. Kan hrangah a cak zetmi runtu a suakter zo. Amah cu Bawipa ih riantu David ih tefa sin a si. Khuahlan a profet thianghlim pawl sung ihsin thu in kam cia zo. In huatu pawl kut sungin le kan ral pawl kut sung ihsin humhim dingah kan pupa pawl hnenah zaangfah thinpemnak ka nei ding ih ka thukamnak thianghlim ka hngilh lo ding, tiah a ti. Kan pu Abraham hnenah, "Nan ral pawl kut ihsin ka lo run ding. Ṭihnak zianghman um loin ka hna nan ṭuan ding. Nan nun sung hmuahhmuah in ka hmaiah miding le mithianghlim nan si ding," tiah siatser in thukamnak a tuah. Ka fa, nang cu a sang bik Pathian ih profet tiah kawh na si ding. Nang cu Bawipa ih lamzin rak sialsaktu dingah a hmaiah na rak feh ding. A minung pawl cu an sual ngaihdamnak thawngin runnak an ngah ding a si, tiih simtu dingah kan Pathian cu mi zaangfahtu le mi nunnem a si. Rundamnak zing khuatleu cu kan parah a tlangter ding. Thihnak thlam thuah ih a ummi pawl hrangah vancung ihsin a tlang ding ih remnak lamzin ah in fehter ding, tiah a ti. Kristu Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Aw, sunglawi hringhran ta van Bawi Jesuh Khrih thawnglang ni sungpi, ni le thlapa le arfi le khuacaan rel. Vanmi hna nih an don i an lawm cio. Van Bawi Fapa ngai lei ram ah run chuah cu. Leitahnak in a si kho hrimhrim lo, siseh van leitahnak in cun van Bawi dawtnak a maru a si. Lawm cio uhsi, Christmas ni sung, lei le van le a chung ummi vialte nih Bawipa chin ciang i lei ram pennak cu Bawi hmai hoi in kan um ṭhan cang. Aw, amen. Lei le van ram i a cang cia. Remnak sertu tlang Bawi lian ngan Jesuh Khrih. Chuah le semnak ni sung conglawm cio hna uhsi. Eden ah kan thlau cia van onnak tawhfung cu pek ṭhan kan si cang. Bawi thinlung onnak tawhfung cu nihin ah Bethlehem caw inn ah pek in kan um. Nauta cia hrimfa nun cawng ai e an ti. Cungsang tuk in fuhmi hna nih an ngan, teidornak he kawlmi hna nih an zoh van sui. Tawhfung Jesuh Khrih. Lawm cio uhsi, Christmas ni sung, lei le van le a chung ummi vialte nih Bawipa chin ciang i lei ram pennak cu Bawi hmai hoi in kan um ṭhan cang. Aw, amen. Lei le van ram i a cang. khuadei tiang sunlawi cing hna uhsi. Bethlehem par dawh lawm cio uhsi. Christmas ni sung lei le van le a chung ummi vialte nih Bawi luchin ciami leiram pennak cu Bawi hmaihoi in kan um ṭhan cang. Aw, amen. Lei le vanram mi a cang cia. Remnak sertu tlangbawi lianngan Jesuh Khrih. Chuah le siamnak ni sung conglawm cio hna uhsi. Lawm cio uhsi. Christmas ni sung lei le van le a chung ummi vialte nih Bawi luchin ciami leiram pennak cu Bawi hmaihoi in kan um ṭhan cang. Aw, amen. Lei le vanram mi a cang cia. Remnak sertu tlangbawi lianngan Jesuh Khrih. Chuah le siamnak ni sung conglawm cio hna uhsi. Lei le vanram mi a cang cia. Remnak sertu tlangbawi lianngan Jesuh Khrih. Chuah le siamnak ni sung conglawm cio hna uhsi. Chuah le siamnak ni sung conglawm cio hna uhsi. Chuah le siamnak ni sung conglawm cio hna uhsi. Atu ahcun Pathian Thuthang ṭha ngainak caan a si ding. Bawi Khrih ah duhdawtmi nu le pa le u le nau pawl, December ni 24 ni kan thleng thlang vekin hi Thuthang ṭha a ngaitu nan zatein Merry Christmas tiah hmaisabik ah cibai ka run lo buk hai. Himi December ni 24, kum 2022 ni ih kan ngaitlang dingmi kan gospel ka vun siar ta ding. Himi kan gospel siar dingmi hi zinglam ih kan siar dingmi a si. Luka tumpi 1, a fate 67 ihsin 79 tiang. Johan in pa Zakhariah cu Thlarau Thianghlim in a khat ih hitiin Pathian thu a sim: Israel ih Pathian Bawipa cu thangṭhat uhsi. A minung pawl bawm dingah le luatter dingah a ra zo. Kan hrangah a mak zetmi runtu a suakter zo. Amah cu Bawipa ih siahhlawh David ih tefa sin a si. Khuahlan ah profet thianghlim pawl sungin thu in kam cia zo. In huatu pawl kut sungin le kan ral pawl kut sung ihsin humhim dingah kan pupa pawl hnenah zaangfah thinpemnak ka nei ding ih ka thukamnak thianghlim cu ka hngilh lo ding, tiah a ti. Kan pu Abraham hnenah, "Nan ral pawl kut ihsin ka lo run ding, ṭihnak zianghman um loin ka hna nan ṭuan ding. Nan nun sung hmuahhmuah ka hmaiah miding le mithianghlim nan si ding," tiah siatcam in thukamnak a rak tuah. Ka fa, nang cu a sang bik Pathian ih profet tiah kawh na si ding. Nang cu Bawipa ih lamzin rak sialsaktu dingah a hmaiah na rak feh ding. A minung pawl cu an sual ngaidamnak in rundamnak an ngah ding a si, tiih simtu dingah kan Pathian cu mi zaangfahtu le mi nunnem a si ruangah rundamnak zingkhuatleu cu kan parah a tlangter ding. Thimnak le thihnak phenthlam hnuai ih a ummi pawl hrangah vancung ihsin a tlang ding ih remnak lamzin ah in fehter ding, tiah a ti. Bawipa Thuthang ṭha a si. Duhdawtmi u le nau pawl, kan gospel siarmi pawl hi kan zoh tikah a lungawinak ngaingai a si. Hnangamnak tla a si, thinnomnak tla a si, mangbangnak tla a si. Mangbangnak kan ti tikah kannih ziang santlai lo misual hrangah lungawinak thu theih cu mangbangnak a si. Harsatnak kan ton caan ahcun bawmtu kan ṭul ṭheu. Bawmtu ding kan hmuh tikah kan lungawi. Thuthang ṭha kan siarmi sungah a minung pawl bawm dingah le luatter dingah a ra zo ti a si. Ziangmi in bawm ding, ziangmi ihsin in luatter ding? A thupi bikin sualnak sungin in luatter duh a si. Khrismas caan ah kan lungawinak kan langter ṭheu. Hnipuan sinfen lam in tla siseh, pakhat le pakhat laksawng pek awknak in siseh, lungawinak kan langter. Kan rualpi le pawl thawn laksawng kan pek awk ih kan lungawinak kan ti. Asinain a cuih laksawng kan ngahmi ziang kan siar lo a si ahcun, in pektu a thin a nuam ṭheu lo. Laksawng kan pekmi ṭha tein, laksawng kan pekmi ṭhahnem zet ih an hmang a si ahcun kan lungawi ve. Kan Pathian in a Fapa kan Bawipa Jesuh Khrih cu kan hrangah laksawng in in pek. Kannih milai pawl cun laksawng kan pek tikah kan nu le pa tla siseh, kan rualpi tla siseh, in duhdawtu pawl kan pek ṭheu. Kan mi huatmi pawl, kan ral pawl hnenah laksawng kan pek maw? Kan Pathian nih cun misual zet le duhdawt tlak lo kan si ko nain a Fapa neihsun in pek. A Fapa neihsun in pek cu kumkhua nunnak kan ngah theinak ding hrangah a si. Cun leitlun kan nun sung hrimhrim ah hnangam daihnak thawn nung ding in duh. Harsatnak sungin luat thei ding in duh. Kan Bawipa Jesuh Nazareth khua sinakok ah Ca Thianghlim a siar. Mifarah hnen Thuthang ṭha sim dingah hriak culh in i hril zo. Saltangmi pawl hnenih luatnak thu sim dingah le mitcaw in khua an hmu thei salnak dingah i thlah. Hremmi pawl luatter dingah le Bawipa in a minung pawl a runnak ding tikcu a ra thleng zo ti than dingah i thlah a si, tiih ngannak hmun kha a siar. Cun ka siarmi nan rak theih vekin hi Ca Thianghlim sungih nganmi cu tuihsun ah a kim a si, tiah a ti. U le nau pawl, kan farahnak sungin luat thei dingah amah Jesuh a um. Farah kan ti tikah taksa lam farahnak, thinlung lam farahnak, thlarau lam farahnak a phunphun a um. Kan Bawipa Jesuh cu a cuih farahnak hmuahhmuah tidam theitu a si. Hi farahnak pawl hmuahhmuah sungin luatter in duh. Bawipa Jesuh nih thilrit a phurmi le zonzai a tuartu pawl ka hnenah ra cawl uh, colhdamnak ka lo pek ding, a ti a si. Curuangah Bawipa hnen kan feh le lawngah damnak kan ngah ding. Bawipa hnen kan feh le lawngah hnangam daihnak kan ngah ding. Khrismas caan a si vekin naute Jesuh hnen kan feh le lawngah Khrismas timi kan hrangah a ṭhahnem ding. U le nau pawl, naute Jesuh hi kan hrangah thi dingin a ra. Leilung tlunah nangmah hrangah a thi ngamtu an um maw? Nangmah hrangah harsatnak a tuar ngamtu an um maw? Nangmah ih ṭhatnak a tuah ringringtu pakhat tel an um maw? Mi fel mi ṭha tla va si awla na hrangah thi ngam hi an um pei maw? An um tla cu a va si men thei. Baibal sung khalah mi ṭha hrangah cun nunnak a pe ngamtu pakhat tal a um men thei a ti. Asinain kan Bawipa Pathian cun kannih misual pawl hrangah thihnak tuar dingin a Fapa neihsun in pek. Kannih lam in teh ziang si kan pek ve pei? Remnak rak kengtu Jesuh a si vekin kan kiang kan kap ah remdaihnak um thei dingin kan zuam a ṭul. Kan innsang sungah remnak a um theinak ding kan zuam ṭul. Kan huatmi pawl thawn remnak tuah a ṭul. Na mi biak peih lem lomi kha Khrismas caan ah ṭha tein biak tum awla nangmah in lungawinak na ngah ding. Kan pawlkom awknak sungah kan huat deuhmi a um ṭheu. Cu pawl hnenah na tisualmi a um pang asile ngaithiam dil aw, hnangamnak na ngah ding. Cutin na tuah le lawngah Khrismas hi na hrangah Merry Christmas a si thei ding. U le nau pawl, thil ṭha cu kan duh cio ko a si lo maw? Cun thil ṭha lo cu kan hua, kan duh lo. Thil ṭha lo cu puarthaunak, huat awknak, iksiknak, lehrul duhnak, relsiat awknak, cumi pawl hi thil ṭha a si maw? Ziang ruangah kan hlon siang lo? Ziang ruangah kan kaihnget? Kan duh lomi cu kan hlon a ṭul. Kan hlon thei asile naute Jesuh a lungawi ding. Naute Jesuh lungawitertu si dingin kan zuam cio pei. A ngaitu nan zate naute Jesuh pekmi hnangam daihnak cotu si hram cio uh. Deimi zan ah muinak nih ceunak khua a zal tikah, fahnak thirikpi cu for in a kingmi lam cungah saduhthahnak he leiba tampi he lungthin ri cangvai in ka umnak vawlei ah thongtla bantukin ka um. Sihmanhsehlaw biathil a simi cu arfi a ceu, kan ral tei piak awkah khamtu pakhat a ra. Ruahchannak cu tutan Christmas ni ah cun a hlatnak cawrawleinak kuang cungah Jesuh cu thlir cikcin caah a ra. Lungthin kha damter law fahnak kha zorter. Sifakmi, a tlaumi, a niammi hna ca thangṭha, thlarau ṭhanchonak ca zalonnak. Kan lam a kan ceutertu siangpahrang cu thangṭhat uh, ruahchannak cu tutan Christmas ni ah cun a min ah Jesus mi khamtu. Hringtu nu ṭapmi mitthli ka hmu cang. Hringtu pa kut nih van a phan. Nunnak thilrit nih a kan dawp, kiksil thli a hrangmi hmailei a tlang tikah, kikcil hep khua ngakchia pakhat a chuak. Thihnak in nunnak a kan chanchuah lonak. A dawtnak cu a nai cang, a tlang lai lo. Kan sopi a liam cangmi biakamnak si. Ruahchannak cu tutan Christmas ni ah cun a hlatnak cawrawleinak kuang cungah Jesuh cu thlir cikcin caah a ra. Lungthin kha damter law fahnak kha zorter. Sifakmi, a tlaumi, a niammi hna ca thangṭha, thlarau ṭhanchonak ca zalonnak. Kan lam a kan ceutertu siangpahrang cu thangṭhat uh, ruahchannak cu tutan Christmas ni ah cun a min ah Jesus mi khamtu. A rawkmi hna caah amah cu damtertu a si. Saltangmi caah amah cu tawhfung a si. Misual a tlaumi le vakvaimi caah amah cu a kan luattertu vel a si. Ruahchannak cu tutan Christmas ni ah cun a hlatnak cawrawleinak kuang cungah Jesuh cu thlir cikcin caah a ra. Lungthin kha damter law fahnak kha zorter. Sifakmi, a tlaumi, a niammi hna ca thangṭha, thlarau ṭhan Tahchunak in tlang khat a min kan sak. Khuasik chungah dawtnak cu meiphu zo bang, kum tampi chung a ruahchannak cu a mu. Jesuh Christmas ni caan ah cun. A ngaitu nu le pa, u le nau pawl, kan RVA Chin Service Falam ṭong cu hi hmuah in kan cemter ta hrih ding. Pathian in tlamtling tein lo thluasuah hram seh. Nan zatein mangṭha.